debata situlusada, debata ama anak dohoto di parbadia. Nama dok mauliate mahami tuho, ala di topa, di palua, jala di perbadai ho hami hinorhon ni asi, dohot holong ni roham nagodangi. Sairamoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang. Jala togu-togu hami di hasusuda ni buhal nami, tuhara jaonmu di banua gijangi. Asa disipu jion nami ho, marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amin. Maredehita, sian buku ede nomor 120 ayat sada dohot ayat 2. Aledongan nasaroha manjalahi damai, dopak Yesus tapa sada holongi roha tai, hai ibana do do ruas nai, Tuhan Yesus do guruta hita si seanai, tanda asini rohana na bagas nati bowi, tanda holong ni rohana naso adodo ani, didongani deba tata amana sumurungi, dohot Yesus petu debata ima nadienet sian patik papituhon dohot pawaluhon, patik papituhon unako mangalakup, patik pawaluhon unako manako, atong rap mangidogogo mahita tu debata taringot tu patik naing. Ali Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon nahombara tu patik mi. Amin. Maredehita sian bukuede nomor 175 ayat sada dohot ayat 2. Nah
madosata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ali debata nami na marasi roha jalan nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom. Huhilala hami. Rikot doa ni roham di saluhut hami halak para dosa. Alani do bahin na hupaserep hami diri nami sa daryon di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung na jojo do hami manibil sianak kadalan muna badia. Songon biru-biru na lilu. Sayu nang pabali hami sian jolom malani dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamatean niyak kapardosa. Alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami. Dohot pangalausion nami marhite-hite pangulo nami nasasaday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham dihami. Marhite-hite panidangion. Dohot hagogoon nito di parbadia. Asa tarapul si tuturohan nami majauho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahin hasangapon di goar muna badiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Mulo tungadong manangise na mardosa. Adong do pangodiata diamay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jalay bana do pardengganan taringot tu dosata. Alay dadaholan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut poro tibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita, siya buku ede nomor 110 ayat 1 dohot ayat 2.
Tangihon hamu mahata ni debata, nagabe turpuk epistel di minggutta sadarion, ima sian Evangelium Johannes bidu na perjolo mamuka sian ayat 20 sia, sahat rodi ayat 34. Johannes sada ayat 20 sia, sahat rodi ayat 34, songonon ma didok disi. Torang niari nai di ida si Johannes ma Yesus rotusi, jadi didok ma, odo biru-biru ni debata, nama morsan dosa ni portibion. Ibana dona hudoki, sian pudikuro sadahalak naung jumolo adong asaau, ay parjolo hiad do ibana. Au pe, dang hutad da ibana, alay asat tadap ibana dihalak Israel, ubay naroau madidihon aek. Dungi di hati dakon si Johannes ma, ninnama, huida dotor di itu at songon darapati sian banua gijangi, jalamian di ibana. Au pe, dang hutad da ibana jolo, alay ibana na marsuruau madidihon aeki, ido madok tuau, ia tu si di idaho tuat tot di jalamian di ibana do si didihon tot di parbadia. Asanunga huida jalo hajong jokkon, ibana do anak ni debata. Ima sahatna, martua do akan atumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Maredehita, sia buku ede nomor 600 sia 12 ayat sada dohot ayat 2. Pasahat tu tangan mato iki jangolo sirangan siang hari dapat terima Tidakon maha porsiaw tay, songon nahin tidakon ni dongata saha porsiaw di sadok porotibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung di tanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo laho hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di simay bana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate.
au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen nakana badia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema, kor duet, sian seksi lansia ni huriata. Sakpeho sai di Ramatiho, Tuhan menjaga. Sari ondongolumi, Tuhan menjagamu. Sai tali hotangi yang mi, Tuhan menjagamu. Tuhan menjagamu. Speroha marsakpeho sai di Ramatiho, Tuhan menjagamu. Borsaloni, Tuhan menjagamu. Lapar nidani, Tuhan menjagamu. Tuhan menjagamu. Speroha marsakpeho sai di Ramatiho, Tuhan menjagamu. Tabegema titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan mingguon bagian na patuluhon maraturia persembahan bulanan pada hari Minggu 14 Juni 2020 yang akan datang. Dalam kebaktian pagi dan siang kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Juni 2020. Mari kita memberikan yang terbaik
guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Bagian yang keempat, diakonia, pemberitahuan 5.1, berita kelahiran. Pada hari Jumat 5 Juni 2020 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada keluarga M. Silitonga, F. Boru Marbun, yang beralamat di Komplek Lewi Gajah Permai, Jalan Nusa Indah nomor 3 Cimahi, WEK 8, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Purna Bakti Sintua. Terhitung mulai tanggal 2 Juni 2020, Ibu Situa LR Borusinaga SKM sudah memasuki purna bakti atau pensiun, tetapi pelepasannya akan dilaksanakan bersamaan dengan Bapak Situa Insinyur W. Simatupang pada bulan September 2020 yang akan datang. 5.3 Servis AC Gereja. Sehubungan dengan adanya warga di lingkungan gereja kita yang keberatan tentang blower AC gereja, maka telah dilakukan pemindahan sekaligus servis dan perawatan. Songonima titing namasa di tonga-tongan ihuriata di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Marede mahita sian buku wede nomor 20 walu ayat sada dohot ayat 2 huhutma tapasahat peliata na para julu. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramo tiak kati-ate muna dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Uriani Tuhatta na hinaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus na mangihuton maddohoti parmingguon sadarion hatani debata dihita di minggutta sadarion
Imana tarsura di sada Musa bidusada ayat 26 sahatu ayat 30 sada. Sada Musa sada ayat 26 satu ayat 30 sada. Buka hamuma bibil muna di bagas munabe asa songonon ma didok disi. Dungi makuling musema debata tolema tatoppa majolma tumiru rupatta tudos tu pangalahotta asa dirajai dekke akkana di laut dohot pidong akkana martonga-tonga langit dohot akka dorbia rodi sadok tanoon nang sude gulok-gulok akkana majirir di atas tanoon. Jadi di toppa debatama jolmai tumiru rupana ditiruhon debata laho manoppa ibana bawa dohot boru nasida di toppa. Dungi di pasu-pasu debatama nasida ninna debatama tu nasida. Marpinopari mahamu asa sopar hamu jala gohi hamu sadok tanoon jala patuduk hamu jala rajai hamu dekke akkana di laut dohot pidong akkana martonga-tonga langit rodi sude binatang akkana majirir di atas tanoon. Dungi ninna debatama boti mai nunga hulehon tuhamu nasa suasuanan nama perbuehon boni di sadok tanoon rodi sude hau akan namar perbue sisuanon bahen panganon muna mai alayang gotu sude akka binatang ni tanoon dohot tu akka pidong namar tonga-tonga langit rodi sude nama jir di atas tanoon akan namar hosa di bagasan bulung niak kasuasuanan hulehon bahen panganonna gabe majadi masongoni. Dungi ditilik debatama sude natinoppanai jadi nunga deng gansi tutu. Dungi bot maari torang maari muse ima ari paonoppon ima yanggo sahakna. Di hamua kamanami dohot inanami kasih kola minggu na poso bulung remaja nahi naholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus. Di sada ilustrasi hearo makatahatai natinoppa ni dewata dungi jongjong ma alugu jala di baritahon di hatahon babua di portibion nagumugu alugu do. Mulu alugu nama say gugu buidoon gabe angin topan, bahkan jika ia berbentuk di beberapa belahan dunia, alugu nama cai gugu bui gabe tornado, halisuksung nama cai gugu mamilos, mamutorhon, akana di portibion, audo nagumugu nina alugomma, alai memang anggo dulukan daktar paor tahu. Tung boy pehu habakkon akan di tanoon ala yang godolokan tukso tarpaire tau do ninna lugon gabi Roma dulu ko madok atong sian natinoppa ni dewa tau na gumugu ale unok po buah muda arong goda bana sotara loau molo tungpe di bagasan butuh hakku adong namohop lahar batu-batu na boy hutahon jalan mabaing gudang jolma susah aleng guna seserirak taralo abah na dulu kon ahamai nan mek do alai dang ter otapiawi laho mabainau masursur jalabui gabi longsor ninna dulu kon ahamai kamang kainang botamu dei ado nasotaro tapan di duluk laho makkariari ibana bagudung mochi atau ngaudu na gumugu inna mochion ale unok pola buah hamu bahinna memang buido huhuar sa rodi torunitano ala yang gotusam mabir doa ninna tuise mabir mossi tahiyak kamang dotamok kainang tuhuting
Atau ngaudu kena gumogo ninna hutingon. Alai tu nasasaram mebiar doa ninna. Molo huintip-intip tukup inganan nisi panganon nasida. Itor di jonggor doau dungi laus lau mau ninna. Ahamai jolma. Sian saluhut na tinoppan ni jolma siya berite yak kamang do tamaken naineng do honon ima. Jolma do na tinoppan ni dewata namar mulia. Jolma do na tinoppan ni dewata naikon marhitehon pakkatayon perembukan perancangan dalam rencana Tuhan lahu manoppa jolma manusia. Anggoto kanasingi dungi ninna dewata maho. Dinna dewata ma jadi maho. Jadi maho hajak kajang. Majadi ma. Jadi maho binatang. Jadi ma. Ala yang go tuzolma tung di bagasan sakap hadirion ni dewatado laho manoppa jolmai asatung masai sikop di toppa dewata jala di bagasan kesempurnaan jolmai di toppa dewata Allah turut bekerja mencipta manusia dungi dibuat ma orbu nitano. Kemudian Tuhan membentuk manusia, Adam manusia pertama, jolma na barjoloi di toppa dewata dan kepada manusia jala holat tuhita jolma do diluson tu bubung ni igunga hosa hanguluan gabe martoddi na mangulu majolmai. Yulusod dewata hasurungan ni jolma sian na tinoppa na asing. Ima hosa hanguluan gabe martoddi na mangulu ma jolmai sian saluhut na tinoppa ni dewata di rata-ratai turpuk sadariodo tuhita hita na tinoppa ni dewata na marmulia na tinoppana di bagasan sadok hasik kopon di bagasan sadok rancangan ni dewata tolema tatoppa ma jolma di nama kata hatai dewata dohot dewata sendiri di bagasan sakap ketritunggalan Tuhan. Hasitolu sadaun ni dewata ama anak dotot di porbadia disakapi tuhatai dolahu manoppa hita jolma manusia di bagasan sadok sakap ni dewata namar mulia. Jala dilehon tuhita hamuliaun ni Jehovah ditikki panoppaun nai. Alani dangna gait dang naneangak kamang molo tarajumi panopaun ni dewata tarata-ratai sadarion na tinoppa ni dewata rohita jalatung di bagasa kasih kopod do panopaun ni dewata dihita zolma manusia alani kotakas dohita maka muliatehon huhut maparukil ho panopaun ni dewata nung ngatakas tajamoton panopaun ni dewatai tu ngolutta siganupari asatung takas taripar jala sahat hamuliaun ni Jehovah marhite panopota di toppa dewata do hita sia norbut ni tano di bagasa panopaun ni dewata berek kita mara alani mularong jol mana madok merdomu di tanorara maninna kemungkinan na itoppa sia tanorara roi idate oloro nasa tanorara itoppai manang molo sai lomoro hani jol ma bersengketa so nairo ni kadongan kemungkinan besar orang yang suka bersengketa dicipta dari tanah sengketa inna te gawe sai holanna lomoro hana marsoali rupani itu pada batas siadam na berjului ditoppa bawa dohot boru-boru di dalam kesempurnaan ditikimorum siadami dungi Roma debata dibuat masian pamatangna siar rusukna inilah daging dari dagingku dan tulang dari tulangku. Asa sian holi-holiku, odo sibuk ni dagingku jala holi-holi ni holi-holiku. Sian siadami di toppa boru-boru asa tung sikop bawa do boru-boru nasi dari toppa di bagasan sadok hasikopon hamuliaon di patari pardewata di bagasa sadok panoppauni alani hita kama rikok do tok persejarata si panoppaunon marmulia do boru-boru di toppa dewata
namar mulia do nang natinoppa ni dewata di bagasan panoppaonna di bawah do di boru-borui alani di bagasan panoppaoni dos do bawah do boru-boru dan dia iberna soto ngadong hita kama madok ho kaina pangurupi nami do hoda kamu subordinasi bawahan adalah hamba dari laki-laki tidak. Sian panopaon di dewata bawa do boru-boru nasida di toppa tung di bagasan kodrati hadirion hakikat hamuliaon esensi nasarupa di lehot dewata tu bawa dohot boru-boru holan ulaun na dorana marasing attong sipak na ate dohot hadirion ni hazolmonna anggotung diraja ni zolmairu dia dopan di dewata tung dos do jala kimorum do siadami di toppa debata si Hawaii ate kemungkinan arong akaparjami tamadok sonok pagudak kuin na pangiduan ni si adamon nok pagudakku Tuhan buatlah alisnya seperti semut beriring begak bain alisnya Tuhan satung uli hubereng ninna Allah ninna dewata bibirnya Tuhan buatlah dia merah seperti delima ninna rambutnya biar panjang terurai asati kimadok sayangau boy lumeleng Tuhan ninna ay kurang bapangiduannya morpo ninna dewata dungi laus terporum ma si Adam dilehom ma boru-boru natinoppa ni dewata tung di bagasan hasikopon jolmai ditoppa bahkan ruas ni dagik tahun si kodo di toppa dewata didok denggan di ida dewata panopon nai tunasa natinoppa dot di jolma natinoppa nai jadi nunga denggan tu sudi jala hido denggan nate dangadong nga kisaran 3 miliar jolma yang di Portibion 1 miliar idorate dangadong nasarupa mirip ada tapi serupa tidak ada idamu ma ida hitam panopon di debataon di jolma yang serupa tidak ada yang mirip ada tak kinata molo sarupa sudi babaeno pasikon babaenon majuhon sarupa inat tani bero inat tani dongan basotuk salah majui benon niripu inat tani ba habe inat tani dongan baidot tong alani sikok boidok parebata berek kita masih kok ni pamata tau ditoppa dosa ada pamangan 2 perbinegian asa girgir terus kamu jo manangi-nangi bakol makatahon gumudak kita manangihon umotik kita makatai ido panopon di dewata asang giat girgir jolmai manangihon nang hatani dewata jala di baga sapak katayonna marperbue na dinggan sian sadok perbue ni pak katayot tanak pengagumurang nuang jolma terbalik kate girgir makatai bakol mananginangi guru nuang jolma gumurak katana sian natinangi honna bahkan gumurak katana sian nabinotona iro ngurang nuang jolma songoni dilehod do tuhita si malolong 2 jala saitu jolo si malolok tahun asaunak saitu pudi mamereng masa lalu alai takas do manatap tu jolo tu sabulo ni toditai asang gia diberek si malolok tahun napinatu pani dewata di bagasang ngulut to di jolo nanaeng si jalo otta ima surgo hasorangani iro toppa dewata itoppa tangat tadua nak pesipata deba jolma maddok ay mardikat do molo sa itu siamun arong do idok konate ka manami son arong lansia las roatta sadarion utusan ni lansia ngamar minggu di huriat taon ay molo tu siamun saya kaparutungan puasa lakka siamud dohobah ninna berarti langkah keberuntungan siamud do dibaen majalang kalau majalak kita nak penini normalon orwat tam jalangan ale siamud do majalo
jaluat tong dohot tangan musiamun ninna. Jadi si patawolo do ninna cemburu tangan habirangon. Ale sasitong ngaraw ngide hita mak. Normalna jala somalna memang angko tangan siamun tuha sangapon tangan habirang bagian harta tayo biasa do cleaning service do teh bagian cleaning service do tangan habirangon majopuk na orang denggan habirang mi waen ninna molo majoput sampah manang na dia rupane bagian pembersihan cleaning service bagian ni habirang mak aleber kamu mak aka dongan toropat do solma mabain dihabirangna narga nauli jam tanganna somalna di songonawon dihabirang dotong dungi muladong di pasahat dewata titinna badi habirang dotong asalas rohani habirangi unak sehola bagi cleaning service ini natong jadi dibayar itu sitong nauli irupani adil kan hidup tung sikodo daging tahun di toppa dewata jala di lehot dewata di bagasa sakapna nauli asamar mulia natinopani dewata. Bahkan Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, jika seandainya di sekeliling kita merasa bahwa dia diciptakan Tuhan kurang sempurna di bagasan sakap panopani dewata doi asa boha asa akan sempurna diurupi nahurang sempurna itu tuh dungi taripar maha mulia ni dewata nang diakka nahurangan taripar maha sangapon ni dewata diakka natinoppa ni dewata mar hahurangan asa sangap do sude natinoppa ni dewatai dengan tujuan bahwa Tuhan mencipta nunga denggan di ida dewata gabe hamuliaon dot hasangapon ni dewata ma saluhut dohot nasa natinoppa ni dewata di bagasan perdalanan ni ngolutta atong molo natinoppa ni dewata do hitak kamang dotam wakainang kita adalah ciptaan Tuhan buah sulung ciptaan Tuhan natinoppa ni dewata untuk menyampaikan kemuliaan Tuhan di bagasan ngolutta marmulia ma Tuhan itabaen marmulia ma Jehovah marhite panopon na dihita marmulia mata baik Tuhan di bagasan ngolutta di bagasan ulauta molo didok tumiru rupatta tudos tu pangalahota bahwa kita diciptakan Tuhan imago Dei segambar dengan Tuhan gabe taripar hamuliaun ni debata marhite-hite ngolutta taripar hamuliaun ni debata marhite-hite hatatta taripar hamuliaun ni debata marhite-hite pampahenatta di bagasan sadok ngolu na penunga sega imago Dei ciptaan Tuhan yang rusak dan tatanan ciptaan Allah itu rusak oleh dosa keserakahan kesombongan manusia songos sinak ngani alai rodo Yesus Kristus ido trinitatis sadarion nunga rotu hatta Yesus memperbaiki wajah Allah yang rusak itu ngadi pature di pauli di padenggat Tuhan Yesus bohi rupa ni dewata pangalaho ni dewata naung segai alani dosa di jolma manusia di bagasan hapa bajalna di hau pinar silangi di pauli Tuhan Yesus di hama matenai di haheheon nai doho di hana naik nai jalalam di pasikko paulihon rupa ni dewata di hita marhite-hite hasasaor ni tod di porbadia asasaor nasa hamuliaun ni dewata di bagasan panggulmiton ni ngolutta marhite parbue ni tod di porbadia akamang parbue ni tod di porbadia ngabui pasasor ramu ulang-ulang kok kita mau asa sai takas molo tod ni dewata mangula tu hita alayak kau do parbue ni tod di porbadia holong dohot dame dohot ha basar ha dohot hatomano habasaron habasaon haporseaon dohot hatomano parbue ni todi parbue di bagasa ngolutta gabe takas mamar mulia dewata di bagasa sadok ngolutta adi lehot dewata do tuhita hasurungan si anak kanatinopai idok diturpuk tasadarion
asa dirajai dek akan adilau pinong namar tonga-tonga langit, dot sadok dorbia, rodi akan nama jir di atas tanah on. Tuhan memberikan kita kuasa, otoritas, mengarajai natinopani debata. Mengarajai natinopani debata. Alai jagai ta jala jamot. Dak kolam mengarajai hita di jauh. Alai di jauh do huti ta majagahon, majamoton memelihara ciptaan Tuhan yang diciptakan oleh Tuhan itu diberi kuasa otoritas tu hita asa tajagahon tajamoton molotung peridok hita mengarajai menguasai menundukkan natinopani debata itu tidak melegitimasi manusia untuk mengeksploitasi sedemikian rupa sebebas-bebasnya ciptaan Tuhan itu dang nanaing lomo-lomot tatu natinopani debataon. Alai setiap kita hari ini melalui ciptaan Tuhan, tak sadari jala tarata-ratai natinopani debata do hita saluhuna terjauh do hita laho majamoton natinopani debata di bagasan perdalanan ni ngulutta. Ate, saya berpartisipasi mahita ngagudang kamang kampanye untuk memelihara keutuhan ciptaan Tuhan asang giat jamot jaga lestari memberi feedback nadinggan tu bagasan nguluni jolmai akan natinopani debata dari yang kecil-kecil kita berpartisipasi. Mari kita kampanye menanam pohon, menanam bunga di tempat kita masing-masing, membuang sampah beserta tempat-tempatnya. Beserta tempat-tempatnya, no? Membuang sampah pada tempatnya. Itu, membuang sampah pada tempatnya, mengurangi pemakaian plastik. Ay memang molo taida natinopani debataon sipata akainod do na maha na humeboh ni marupani. Natitop pa debata alis na uli berkamu maalisikan sarupa do obuk alai obuk hatok do gajang alis dango lo gajang ai ma natinop pa debataon sugari gajang alison hora samang ningon jolo pinasisi jotong ti ya satarida hora sinang pinasisi mesti molo gajang alai dango lo gajang ang guali sokat alai ang obuk gajang do koronaon marpangkas do iba ai daktar tau penaso marpangkasi so narudok si majujungi alai ang gualis tetap seperti itu rupani. Alay kaina di ba man ang elis ne baru. Asa bohayak kainang ningon asa uli amang. Lo tutu nakpenga uli na tinopani debatay. Alay ang wakainaon say naing uli do. Alay kainaon do tong nunggurang memakai pemakaian plastik. Ay dito. Ka plastik bagian ni akaina do inon. Molo tu pesta tidak lupa ina bawa plastik. Ano pala tabo behadua nate aka plastik nian ala corona dangan gope mar pesta elber kita mana kita on kecil-kecil perak pula nebel-gebel kata portibion minum mineral hita na mantika kalak kita mantik itusuk putih diinum apa lautik biakon isi olo manginum penginuman di solma bolong mai rapdo plastik ngai apa lautik ibu mesin baru itadikon rupani songoni ma asomalat di hitaon taurui ma jate duk sai corona marpestai tan non sotu ngadong be aka plastik na bersiliweran no woman no cry na deleng gonwang no woman no plastik itu jadi unang besongoni be ka amang dotamak kay nang da apalagi menurut survei nong gurang operasi plastik ibu-ibu do kaparapuad do bawa to mak songoni na mainin na saya do marmiak rabut bay notik si presek on sek kena songon nangur saya angwa kaparapuan ba winoto sian si majojak satu si manarup naing ko sarupa basa pola lilik ko peti so saya berjuang matain na basa nuaing hami nuansa oranye kebiru-biruan ninda mesti jadi nang minoto memang ngasong dia oranye kebiru-biruan on
Alani oranye memulai sipatuna oranye, paheanna, bajuna, satu si manarupna oranye. Jadi kawak gigina pe oranye tau. Jadi betit dok ka hitam memang ape ngauli hita itu pada batara kamang daro tamak kena ngatung sikop panopon ni debata di bagasang ngulut tajalik ko marmulia do. Unak songot ceritai ate. Ay ho se holan natu salot do ho se holan natu salot kabis sepengi. Inamat tamatu inatta. Roinat tahun. Bapak ni cok. Asa baga do di berekko. Daripada ho seonna minum po minum tuak ko tu kodiakko habis sepengi mula pehonga songon na putar-putar ho ninna inatai tu amatai. To emak. Asa tonggo asa baga do huida ini jadi amatai inatai berusaha asa baga dida amatai pe berusaha asa bagak mangida inatai. Jadi saya unang marok songoni ate marmulia do hita kamang marmulia do hita di top pare bata hamulia ni de bata natari partu hita takolan sian panopon nai alai do sian pangalaho tudos tu pangalahota ko sangap do ka pangalahota ikon marmulia do pangalahota unak songon namoru derajat ni hazol mauta ala tabaturus dirita tunatino pana asing marhite pangalaho na rumari di bagasa sadok hisap bisa ni daging dohot pangalaho na soy nalomon ni ruani debata ijo turpukta sadariot dohita kamang dot tamuak kainang surina po sobulung natinopan ni debata dohita mangarata-ratai pangarajumion ale Tuhan engkaulah pencipta aku natino pam doau jala songon natino pamau naing pa sahatokku jala hangoluhonokku hamuliaun ni hasangapon di debata terpancar melalui wajah kita terpancar melalui pangalahota tudos tu pangalahona asa dirajai yakkan natino pan di debata di bagasa saluh nai tok tong do pakeota nasa na arong dingoluta tok tong do pakeota nasa palumean ni debata tok tong do pakeota nasa na pinasahan ni debata hasangapon hamuliaon dohot saluhut akan nauli na denggan na pinasahan ni debata nang arta sinamot serepe pakeota laho pasangapon na manoppa dohot na mga lehot dihita. Jakonot na naman ang piga-piga arinay, selama madiak kanawangan naung patupau permingguon di permingguon di gereja nabi, alayang goha kabipi jalan lurah manomunomu dope disakap nauli nadenggan di new normal life yang akan kita songsong beberapa waktu ke depan. Pangaradion dohot persiapan ni pikirata naik takas hanguluhonot tak kamang dot tamuak kainang mangihuto sihol ni rohanian iroban na maray din kining situa emeritus gultom dot inang nyonya si bajuta baru gultom atung masihol rohanami lahorotu bagas joromia li jahuba Tuhan nami marsobba dia dopamu ala hutadahami do horo sito pahami jala horo na manop pahami mangalehon hanguluanot dihami naing sobbaon nami ho naing pusion nami guar muna badiyay alay naing takas nang dison amang situa emeritus damanik laho marsaor mangido tu debata si top paportibion ibana do natuk pamalupon tanoon tung sude mahita martangiang mangido di bagas serek ni roha asatung di pamalum jahu marhite hamulion nei portibion gabi sumuang akka pamujiot taro debata nungatahila lasihol ni rohatta manopo jahoba di bagas zoronai martangi yang merlopit tangan di alaman ni pamujion nai mangido tu debata ale Tuhan hodo manop pahami natino pam dohami nasa na arong dihami palumeam mudoi jala silehol lehom mudoi Tuhan asima roham Saitu mibu hapogani pamalupok kami
asatung marlas ni roha hami halak nagaleon natino pamon bahin hasangapon dot hamuliaon di goarmu. Amen. Martangyang mahita. Ali Jehovah sito pahami napalumehon hanguluad di hami mauliate madiho Tuhan mangarata-ratai panopaumu di hami jolma manusia terjodoh hami mangokuhon natinopam do hami pakeon nami ma nasa natinopami di bagasan hadirion nami nangulu nami gabe hapataran ni hamuliaon dohot hasangapomu pasu-pasu male Tuhan saluhut ruas ni huriam nabar minggu sadarion dia kaluat dia kainganan di bagas nasida be dia kahuta na marasing-asingi desa na walu nasohagwara kami marsada-sada asi maroham gonggom manasida saluhutna say mangula maho Tuhan manoppa di nasida hanguluan hahipason dohot lasni roha manoppa di nasida na mangido rokkap ni toddi di bagasan nguluna asa jupang akasi rokkap ni toddi dongan na marlupit tangat tuado pammu manoppa di ganup keluarga pinopar asa sopar nasida jalamar pinopari nasida le Tuhan say pasu-pasu masaluhu bortian niak kaina na mangido marlupit tangat tuho sadarion hatam do namadok mar pinopari hami jalagohan nami portibion alani Tuhan naso nilehom mudope pinopar hagabion di keluarga nasida namar tangi yang marlopit tangat tuho sadarion asi maroham say homa manoppa dak danak di bortian niak kaina na manonun nasida bawa dohot boru-boru lehonon musikop maranak marboru ripe ni naporsea tuho dongan namar tangiang tuado pamu nabadiai ali Tuhan asima roham sai tupahi magajang ni umur diak kana marulang tahun kelahiran sadarion dot saminggon panjang umur sukacita jala sikop lehonommu natino pamidi nasida na berulang tahun pernikahan sadarion dohot saminggon sai tabai lasni roha diganup rumah tangga nasida be dohot nasa naringgani ay deng gaddo di toppaho jala di sakkapiho ganup rumah tangga ni halak Kristen ali Tuhan pasu-pasu ma ruas ni huriam na hurang hipas asalam tu hipas na nasida namarsak asa lam margugo nasida di palumehok kodo jala di toppaho do sadara dana bawa na sorang di keluarga ni ruasmu keluarga Silitonga boru marbun ali Tuhan pasu-pasu madak danaki jala horasi nang natorasna sai ho male Tuhan na mangalehon do nama marar pakkubasion ni nanami situa boru sinaga naung purna tugas pensiun sian hasituan nasida alai dia karina nang rope patupaon nami paborhaton nasida tabailas ni rohadi nasida nang dia kapinopar nasida pe pasu-pasu male Tuhan nang di keluarga ni amanami siahan asa toktong lehononmu di nasida lasni roha inang boru simbolon jala tupahi keluarga nasida dohot keluarga ni pardede boru simamora sai tabai jala useho dengan nibasam diganup akan nasida na mangido asini roham dohot pangaramotios yakko keluarga manami gultum boru manulang songoni NN boru ni huriam Erviana boru Tambunan Rina boru Panjaitan yanakon ruas ni huriam ale Tuhan Ferri Halomoan Tumbur Sitompul songoni nang NN Bekasi Evi Novita boru si manungkalit hupa sahat tami mapangiduan nasida tuado pamu asahona pasik kopon di nasida asini roham dohot dengan nibasam di pangaramotion hahi pason nang gogo diak kaulaun nasida mana bai di nasida asini roham di pasarian nang passamotape dohot akka pangkat tiurnia ka karir di nasida sude male Tuhan jala naso tu pamasadi hami mangido tuado pamu pasu-pasu masaluhut lansia ni huriam akka namasihol manatap bagas joromi ali Tuhan say homa mangaleho bengek ni roha saluhut lansia ni huriami asang gia benget rohana sida di hatuon na say toktong girgir na sida memuji
do pasangapon kuarmu marhite parsaora di bagas joromon patibu male Tuhan boy hami marsaor di bagas joromi marhite na pinamalummu jalanan inaonammu portibion sian pandemi COVID-19 marhuaso doho Tuhan tunasa natino pamon alani makuling maho ay majadi do madok ko maho dungi jongjong ma pajongjong mai pason ni portibion nang negara do bangso nami asatung malum huhilalahami Tuhan jala semua ngakaparsaoran nami di hazol maon mago nang biar doho lomos ni rohanami jala di bagasan sadok hasonangan ngolu nami pinatu pani hagogoon dohot hamuliaon hasangapon ni Omi pamataku naing bodo oloa sai lehon mago kepu lomom naik ulao urupi tatap au tutup parohana burju Tuhan sidok kopa sai muridon bingo manite mudarmi torusi molungko pinuji mago almu argama pakokop di bain pangala oku nang nasa ulao otoy susi palua tuho tatangi akon mapiliata ale de bata manami na di banua gijang hodo haroran ni salusi leo na dinggado na sauli basa na mauliutus pasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho sai jalo may gabi uab na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramo tiasaw parasyak kami pilihanon pati bulhok kerajaon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohan nami mariti iti todim asalam hutad dahami gudang nisilehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin asanani lehon ni tondiro di pamataku osadoho gogo ki rodi sadu ale debata nami debata ama anak dohto di perbadia nabadia doho jalago kamuliaon muliat portibion pinuji jala pinasanga mahoro di saleleng-leleng na alani asini roham naung sahat tuhami dotu sude huriam namarlas ni roha dohami nuaing ala naung di papatar jala di patad dahokko tuhami hadirionmu holong ni roham asini roham labas ni roham hasesaan ni dosa hangoluan sogot arta silehonon musogot rodi uhum sidabuon musogot nasoha bilangat dosudinai ai nasodung nyatusan ni jolma di patorang ho tuhami nasodung ni ida ni jolma di patari dahok koro tuhami nasodung ni hinasi holan ni portibion di buak koro di hami naso tarlehon portibion di lehok ko tuhami alani pasat hami matuho daging nami toddi nami rohanami rode saluhut na di hami asapatu paonmu matu hami harajaonmu na di banua gijang hodo manop pahami ubahin na tubuh hami tuhasianganon say toppa jalapay baru mahami asa tubuh hami padua halihon jalagabe partohap di hasiangan narosogot di labung mi
Nauduk jala naserep do rohanami rotu ho mangalehon rohanami. Sai bahen mai gabe ingananmu. Sai ho mamangula jala margogo di bagasak kami. Sai paujung ulaun nang pinuk kami di hami. Nau sinahapommu guarmu tu hami. Nau tardidi hami tu bagasan guarmu nabadiai. Asa hami di ho jala ho di hami. Sai lam tanggali rohana buruki siak kami. Jala solukon rohana baru tu hami. Asa badia parangenami. Pabuan ang maulihati rohanami tuho. Sai pargugui mahami. Asau parangehok kami sude nanidok mi tuhami. Pabuan ang tutu hami akka anakmu. Jala paneat dihanguluan sugot. Sai paian barita nauli di hami. Asa adong pargugo nami. Salileng hubulus hami hasianganon. Sai patugu hapor seon nami. Marititi tod di perbadia. Sahat rodi hamatean. Asa sahat hami tuho. Amanami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajonmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna haraja doho ago rodi asang apos saleleng ni leleng na Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Amin. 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 Parhalado HKBP Jalan Lurah, Rapdot Kriu live streaming, para gedday nang Wiwil Fro Borusiagian, Kriu live streaming calon Sintua Pajaitan, calon Sintua Pardede, Andre Nenggolan, Geri Simajuntak. Tidak lupa pianis Basana Boru Simajuntak, dot song lirer natorasna, amang Simajuntak, dohot lansia, pasaton. Selamat hari Minggu madihamu saluhna. Sianom mahita martangiang, sianom mahita isom mahita inang. Asa hujuho kami jonnon lansia mu seurang tertutup pamu Facebook una jura berkamu jo hami amanami do ina nami lansia unan no maredde. De anak kining do alai lo de nasi dara. Mau lihat ma martangiang mahita. Mau lihat ma Tuhan dipatauho hami makubasi huriam. Sah diho mahasangapon hamuliaon. Ro di saliling-ililinga. Di ho mangulu nami parhalado nang ruas ni uriam saluhna. Dia kaari minggu bulan tahun si palumehonom mo di hami. Amen. Ujuho kami mamang edetay mo sa sok kita las marede las putok kamu jo hami radok lansia ni huriat tahun.
sai ditangi hontangi ambi Tuhan menjaga Tuhan menjaga las peroha marsapeho sai di ramotio Tuhan menjaga Kolaborasi porsanodi Tuhan menjaga tumpe gola pernidani Tuhan menjaga Tuhan menjaga las peroha marsapeho sai di ramotio Tuhan menjaga Tuhan menjaga Tuhan menjaga Boru gultom Sini nak, sini. Tunang ganggu roham, maka tidak kun hati gorani. Urupan nado ngaleleng di ngolu pos rohami. Monangdo aurapon Yesusi, monangdo ausai monanga, taludo ageluhoni, sibolis musumi, taludoi dibantu hatai tungalani papos marohami mulut hati rabondo Bantu hatta
Tungalani papos maru